Na-sleep na na cream mo, sleep. Sleep. Uy, sus, naglambing-lambing man na sila ni Ate AC, uy. Sleep na baby cream. Oh, close eyes na, close eyes. Close eyes. Close eyes na, close eyes. Very good. Mag-sleep na yan. Very good. Mag-sleep na among baby. Oh, mag-sleep na. Uy, very good. Sleep na among baby cream. Oh. Sleep na. Uy, sleep na among baby. Close eyes na, close eyes. Close eyes na. Close eyes na. Sus, uy, sama na. Uy, sleep na. Sleep na, na. Close eyes na. Ano na ka na Ate AC? Ha? Sleep. Close eyes na. Sleep na. Sleep na yan. Sleep na yan ang baby. Sleep na yan ang baby. Close eyes na yan. Mag-close eyes na yan. Mag-close eyes na yan. Mag-close eyes na yan. Oh, close eyes na. Sleep na. Nakadugay pa mag-close sa eyes. Ana, uy. Close wala, uy. Nagsiga pa ang mata, oh. Sus, muhayang pag-yun na siya, uy. Uy, sus. Close eyes na yan, B. Close eyes na yan, uy. Mag-sleep na yan, uy. Sus, oh, anak. Close eyes na siya, oh. Close eyes na siya. Ay, wala. Sus, gusto na dyan dahil ano, uy. Sus, hawa daw. Hawa daw imong kamot. Gilok daw. Gilok daw. Ayaw lagi daw. Dili siya ganahan. Magliwan niya imong kamot. Di lagi siya mukha sa ako. Si Mocha kay nag-ano na si Mocha. Nagsikatang siyang mama. Na good night. Na good night na kayo mo. Na good night everyone. Mag-sleep na ko. Good night. Bye-bye.